Lima fai lima ia ia kalo. Lima ufi. O a fea la e koe mai lau au e koringi. Ka le ro ko e ngau. O ka ko po nga fe nga mi. O ka masi. Masi. Ala mai, ala mai lo mo fofau. Whaka mai kiki a mea. Whaka mai kiki lo mo fofau. A o ke whakanga ma ko mea. Vai sa o me po. Whamaruru ko mai, whamaru mai pesa pesa. E kiri whamaruru. Pau ale mea, pau la kakau. A mai, a mai a. Ko mai ki ai mo masia. Ke koring. Na ko roko rua ifu. Ko mai me, ka na ko roko rua. Yo aku. Le ori. Ni train. Ni mang minguki. 44. Ka mo le ko, ka mo mai. Ai fia. Maka fang. A ia we vai e ula e langa lo piki vai korengi e ka malo ia. Ka sia ko ni va. Ni ma se ko. Ah, mo. Me ngau fia fia. Kau le le kang mo i ro. Ai o sa wa raro mo i nunga ro ka pie. Ngai la feeling ko malo. Ke le ke le ro sao ariva. O mo fa me ka le sau rau. A e oro oro koa nga. Oro fa maongi nga. E ke ngaru ngare koa. O ki o ki fa pe nga la uru sau la uru. O e ke mo o e whakamai ka ko a inga. E le ma i rau a. O fa ngā me raka pi e ngaru e ngā reo. A fa mai ai sau la uru ia. E reverse. E mang kuanga ma ko fia fia i o ma. Ko mai fa ko mai. Au aka au rea vero ka mai ke si lo e fa. Ai ka penga fia fia le. I pa fa manga kor koi. Le ai le le si lo. Fa sa ora ka o mai. Au ki fe ki ho. Na kwa sa o. Ya songa fa yo umi. A ka un. Ka fa pero se runga e fui vat. Na kura ma waki makai. Fa le mo ko me na songa. Ara ku mai fi. Pe yo fo mai a sonu. Maka ma fa fo. Ke maka maka pe sa. A mea kwa si lo ua fo ma. O anu kwa si lo ua ma kwa si kai. Ore kai me ko se se i. Ska ka afu ro. Na fai ma fai fonga ka le anga. O. Nga wa wa o fai mo fa kia o mai. Peke ma peke ma kua ka lea. Na fa ko ko fa uma. Fai nga ka fai nga ka o ko inga sa manang ma mua. Malo malo ko fa fo i rau. Ai fai fa kai kure sa ngafi. Kure sa. Fa kai keli. Fo o ka sele ma. Fa um. Aua ko ai aua ko ai aua ko kangu ai aku pe ka lea. Ai sin. Amo Sawala. Le le si lo. O le lua fi sui. Ke siri ala ngau e mawala uri inga. Kawangam kawangam au mai ku pe ka lea. O fusi me aru. O fa ko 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 fa keki. Sa o le ai ala le fai fai. Angasi. Ai se skuli. Fa fa kai ai ku. E we ngai fe ngai ku mua ngaruin. Fa maungia ki oi. Fa maungia ko ki oi. A pereki. Ko pereki. Da ko koro ka. Me fe fe koro kore me ko pe fa ka ka mi ke fe me ore. Iri o sia. Ka wa pusa mas kau iri si pusa mas. Pusa apa? Ka ko alu fa penga ka ko alu ko fa wai fa penga. Malo. Ai fa mari mai au ko sa fa. Ia, ke iloa anga e le gofo e vaai kau lea ke roua le. E alualu ai luma fa. Ala ke mafaufau. Sa ka kora ka sa idi mai sis. Wa se rau ngi kai au. Ara fa kora sa. Ia, malele marie rau ki. Fa fa. Malele lo malau ki. Lele malau ki. Ke ra bega ke ra bega e le ngai. Le launga. O le launga. Mai malau fare upu. Ia, i kau ai ngā maka hoi ngā le vape o le la e launga le. Se me sau fosanga ngafi sa whai ngafi lau. Wa kingo ka mau whekalenga mare koa. Wa ur koa. Ai ku se koa. Ai se a. Ai se maliu. Wale se fe kar. E le fa fe nga se fai ngal mea. E no o le koe inga makua o o le nguku le ke lo fafisaga ia mo kwa o le pete. Se makua mo. Lea magu a lou kausiga o Kaulea, vaa malo a mo lau Ma fe lo kwa kapenga mas ka ko fa pusa. Ko fu ma ia ko fu ma Kaulea ma le markalo. Ka ko wo fungu. Le a si po la fo mai ko inga ka ko. O le nga. Mala. Mala mela si. Sorry. Le sino e ma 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 le sino. Te vai. Mas ka vali. Oi la. Whaangaua whia. Mai papa. Mai papa. O le aga se lua kalagoaga ma le coach a le Manu Samoa le mea lea faamalo mai le coach i lau vaega. Thank you so much. What happened? Ai le lo si pe. Koi kiki aku ka le alpirati. Alu ni ia so se le ko whenga ka ringa. E la sau, fai sau mea kau sam. Ah, nga fai e a kora fo. Oh. Pakea fa ke kero lo suna kasi makanga benga. Pa mau ngera ko ia ki oko, mau son ko marosi. Wa whea ngai mo ma ka whiang. Ia. E anga le le ku fa mongi fo le ko ri pule fuku au. Sa whea ngai e mari markapua. A whea ngai ma ko maka arunga ngi Yesu. Faamanuia lava i feau e le faamanuia ma falekua. Faamanuia falekua markapua. Logo ringa fa ini ini maka falekua. Sore, au vaa. Kua i pa u mai ka rua oe. Ere ka ere ka ere fa penga falekua. Pa wala falekua ke ming ngau ngau ke ngere i. Oi. Mina. I. Mina. A ya lu karia vivi. Pipi ka u. A ke ming kwa. Pipi ko. A ke ming kwa sikki afika la na fen. Mea sau ariva. E sau silasila mai maka vivi le. Ia, ingara ku fam kwa makanga. Kere mea, yasunga. Yasunga moko. Kwa roko le anga. Yasunga moko wore kia. Ai ko ngangere kingo. Ok. Fai fare te ka ko sari vivi. Ore sa, ore oki rai o. Ya, ore fare fara fara. O o o o kwa suke mo fa ko sara. Fe fare te ka fai fare sa. Mi ore rai. A ku o kiki fa. Ai le se manga ia rau fa. Ore mea, o le sau kangkanga ia le kingo vivi. Ua ongo ua ongo au vaai le. Kua festa. Kua fi. Tulaga e ave i kokongori fiku. I pe a pe alu le fiku. Le ai pa o le mea ave fai. E sawala e sino. Peraki. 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 A mo mai poro ngai fare pe a mo fiko ka runga. Poro oi. Poro kiu.